Uy. Napil dito na ko ba? Nabot din. Dugay mo king mga bayat god. Gado ka anak ko. The faint sound of Citlali snoring comes from within. Dahil ako na dyan. Ay, mata na dyan! Be, ko ako aning balay kay diri akong Dayon, diri unta ang dining kaya at least matabunan eh privacy magkaon-kaon. Dala dig lucky diri. Ah! Gabi na yun paghihapon. no. Ay! Part of your world. Imong na diri kilay. Ay, sorry. Nalimot ko nga magkuha di Oculay. Ako ba ang moment ni Greg? Tara, exit chest. Wait. Allah. Allah. Sorry kay Eliha, nawala ko sa focus. Thank you kay Pagsay. I wanna be where Kokumi is are. I wanna see her dance. Tara, nagilay chest. Strolling along down, oh. What's that word again? Oh, feet. Flipping your fins, you don't get too far. Legs are required for jumping, dancing, strolling along down, oh. What's that word again? Street. Up where they walk, up where they run, up where they say they go. Just you and me, and I could be part of your world. Oh, di ba? Perfect akong singing og timing. Beat the clock. Muna siya ang ngalan sa quest. Muna akong giingon ganina. Ala. Ay, alam. Gila ko ano eh. Gila na lang Know of any new gas. orchestra pieces? I like to swap out the back. May Ang takawa. tirahan do. Ano may bata diri. Okay. Hello, wait lang B, muki sa taoy. Gikat-katan yun. Sa oy. Hospital ko buong sabi. Alalala. Yes. No, if mamatay mo tungod dyan na wa mo ni kiss. I'm dead. Mamatay atong healer. Lo, namatay ko. Hala. Magsani person na kita ni Bayo. Dapat Uy, ni kiss pang ko lalat yan na namatay man ko. di ako content eh. Di ako katawa. Galing sa dyan ko focus ba? Galing ako katawa sa mukha. Mukatawa ko kay mo. Pikot na akong mata. Kiss daw kagbalik. Kalkata nito. Patay. Yan, got it. Mananali dyan ka, salamat yung kaayo dong do ko ng pagkuhan mo dong. Salamat yung kaayo. Kuran. Naman papalo. Papalo. Maganda na, mukanta na yung tagkuhan. Hindi. Uy, dapat. Ay, lo, bilat. Ga-apil-apil lagi ni siya. Bye guys. Thank you for watching our little fun run. Hi.